Rohingya News Arkan TV-r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú Arkanor kessú mouzu loiyóre hotábattára hoiyúm. Zibá niki añárar Rohingyar military, Arkan Rohingya Salvation Army asé, íbar kessú hákiki loiyóre ar íbaye ki gorédde, ki nogorédde, yiántu yar agor gín bad diyúm. Noiya bosóror cúru loiyóre keén gorédde, keén nogorédde, yiánor kessú information loiyóre hotábattára hoiyúm. Ar kessú onoráre endilla video goira sai faribá, abas no táibo endilla ar. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Zedún bái ende niki video saiyóre, hók edde nahókore, forok gore hók sino edde tolla buli. Bout bái ende eddin zodi sógot maze no bazile video, telifon mariyóre gom asé né hóraf asé, yián talac gore. Yiánor maze añí age Allar cúkuriya goijjí, ar baade añár viewer ókkolor bútottun, viewer ókkole zedún bái ende talac gore, edún bái ende cúkuriya. Tóile aziya zai, añára 2016 óite lóti e foijjonto Rohingyar bútore 100-or maze, 100-or maze 99 zon foijjonto Arkanor hóbora hóbori, Arkanor bála ekkán resolution neelibólla, Arkanor maze añára onora zaiyóre ham iín goríbolla, ar añárálla gorédde bái iínoré male doulote modot goríbolla, ar ze bái iín niki fikir gorír, iíne giyói de iín giyói, Allaye iínor bodola kal kiyamotor maçor maze añáráre dibo. Tóile yar baade zaiyóre añára ehón noiya bosóror cúru 1 tarík óite lóti onoráre kessú hotá hoitó mone hoór. Añárar kessú Rohingyar bútore, Rohingyar bái ende, Rohingyar maye biyaiyé de hoiyóre, ar Rohingyar nam diyóre kessú bái ende ki gorér? Moge hoóde Arkan loi félaiyé, 17 wán toónor maze hoóde 14 wán toón loi félaiyé, ar tinnán toón asé, iíno loi félaibó, eén hoór. Ói, ítara loi félaiyé. Loi félaiyé de hondilla? Yiánor ekkán mosús asé noni? Mouzu asé noni? Mogore, Moge military loiyóre, Mog loiyóre ek duattú neeli aiccé de. Ítara ek program loiyóre Arkanor zobinor maze foóiye de. Moge genocide goijjé, Bormar fundor maze bazi giyé goi. Bormar fundor maze military fundor maze zehón genocide or mamela bazi giyé goi, yiánottún Moge zodi eén gorí zodi hátiyar zodi daháile, uitará surrender óiyore gáñthi diyóre zagói. Tóile eén gorí eén gorí 14 wán toón Mogore di félaiyé. Kiyólla diyé de? Ziín niki Borma asé, military asé, military iíne yar age age lóti e Rohingya koumor gura gura fuainde fiṭṭe de, iín monot asé. Rohingya koumor gura gura fuainde fiçe de iín bóle ziyántu fore yíantu fosé. No moriyóre zodi basi tákile yían zetodin no more etodin fosat táke. Tóile yían military ye zane, military ttú iín monot asé. Yíanolla bóli Mogor loiyóre ettefak ói Mogore muúntu di Rohingya koumore noiya gorí genocide abbar gorá bái. Toi añárar kessú elómdar ókkol Europe country r maze, eçé golar maze, añárar decór maze boli gorure, boli mucóre, dhoóñr rosí loiyóre bañdé de, endilla gola bañdí bañdí, endilla gorí hodún manúic, ítara Rohingya koumor lidar bóli hoói, ítara hók magedde háttú Mogottún. Militariye hoódde, Bormaye hoódde, e Mog iín sur gorí góille dé. Rohingya koumor freedom fighter ókkole, Arakan Rohingya Salvation Armye goru fiçe fiço. Añára tuáñrar fiçaré añára saibólla Mogoré fiçor din. Eén hoiyóre abas der diyan fúnor. Tóile fúnile ehón keliyar gorí giyé goi eén hoiyóre ekkán hotá neeler de yían añára zani. Zanilé añára hoóidde endilla, añárar Rohingya koumor fuaindór bútore ziín niki mujahed, Arakan Rohingya Salvation Army asé, tará hoódde añára uggúa dáfaiyí dé. Ín plan goríyoré añára uggúare hótom goijjí dé. Añáráttu fañssúa ducmon accíl, éntun eggúa, duwá, tinnúa, sairgúa keliyar gorí hótom gorí félaiyí. Ar uggúa ducmon ín añára Rohingyar fuain, Arakan Rohingya Salvation Army, ítarattu honó befar no, ítararé hótom goitté. Tóile zouk, ítararé ehón 1 tarík óite lóti cúru goijjé dé, aziya 5 tarík. Ek dinor dua théma sára. Mongdur uttottú lóti saf gorí gorí ehón Nafura foijjonto aiyóre señser, onora fúinno. Nafura foijjonto aiyóre señser de Mogoré ar Mog mora hondila de yían onora beggúne dekór. Tóile yó óile ziíne niki thaip óijjo, ziíne niki hók maijjo Mogottún, ehón buzó goi hók hontaráttu diya foribó. Hók hontará loi faribó de. Hók ki Moge loi faribó, Moge di faribó? Naki Arakan Rohingya Salvation Armye Rohingyar fuainde hók iín dohól goríyoré hók ki Rohingyar fuainde onoráre di faribó? Onoráttu to hók no lager, eéne maijjo deri mukorottún. Mukorottú hók maijjo Mogor, to onoráttu to hók no lager. Duniyar muntu ekkán saiyó duwa. Zouk, zetaráttu niki hók lager, hók zodi lagile, añáttun sairgúa fua asé. Onora yar age Disemboror 25 taríkor mazé onora zibá niki ettefakor abas fúinno, endilla ettefakor abasottú zodi endilla hátororé hát lagaiyóre wada goijjó de yíanot, yíanottú hát eri de zodi dure zoóde zodi óile jahannami boniba. Endilla abas yían fúniyoré añár góror mazé sairgúa fua asé, énto tinnúa fua Allar rastar mazé kurbani gorí di félaiyum. Arkanor zobinolla, añárar maa boinaindor bodolalla. Tóile zouk, yar baade zaiyóre añára zetaráttu niki fuain nái, sombotti asé, sombotti fura oddók Arkanor zobinolla, Arakan Rohingya Salvation Armylla Allar rastar mazé kurbani gorí féli, tarár zorurotore fura goríbolla. Sombottiyó nái, fuainó nái. Aññí nize así de, aññí nizoré nize dine duk gorí ratiya hái. Endilla óile Allar rastar mazé bou fuain kurbani gorí di, nize Allar rastar mazé maa boinor bodola loibolla lami zagói. E cúzuk zodi hárai felo de zodi óile Allar dórattú basi no faribá. Añáráttu eke eke 8 bosóror uore óigiyoi. Arkanottú añára sófor óiyi de, añára ijorot goijjí de, añára ar ijorotor fótor mazé añára táhoiyar bútore noói. Eén hoiyóre añára ar zonottú loibollá no tíyaiyóre, nize dibollá tíyaiyóre Arkanor zobinor mazé añára sórkar mazé lami diyí. Tóu báiyain, ehón ziín niki mara dóra gorér, ze ehón ziín niki thani thani garíttú lamaiyóre mora félai der, íin hontára gorédde? Onor báiye, onor fuaye, onor eganaye, onor uggúa koume. Lasor mazé onor uggúa koume. Añáttu hálla thana foribó. Añára zodi sairgúa manúic, uggúa Kiyoktor ók, uggúa Aikkafor ók, uggúa Busidongor ók, uggúa Mondur ók. Añára sairgúa manúic, dóro, ekkán zagar mazé así, ekkán mahaldar mazé así, ezzon dure dure deri. Éçe bútore honó uggúa báiyor loi zodi maramari óiye de zodi óile, honó uggúa báiyoré zodi ar zone zodi endilla gala maredde zodi óile, ki e decor bacinda ókkolóttu fura foribó, náki añára ar sairgúa báiyottún fura foribó? Aññí onoráttu sual gorí di. Añárattú, añára ziín niki sairgúa bái así, ze Arkanor, ezzon ek decór ek decór, ek farar ek farar, elaka elaka elaka. Tóile añárattú fura foribó de náki uitarattú fura foribó de? Añárattú fura foribó de. Añára aziya Mongdu, Busidong, Aikka, Jokdo, iínor fotor forók no goríyoré. Añárattún jumula bañdíyoré, átoror át di, hañdoror hán di, éen goríyoré. Añárar maa boinaindor fíçororé ziín niki suar óil, íinoré, íinor uottún añárattú suar óil. Añárattú to añárar córiyotot, añárar kanunor mazé tarár maiyafuain loiyóre añára hóraf gorí no faijjúm. Añárattún ze koume, ze koumor morotfuainde añárar maa boinaindor bukoror uiththé, gaaror uiththé, tarár gaaroré añárattú uçá foribó, morotfuaindor gaaroré. Gaaroré boóiyoré, zetodin niki ítar galor bútottún gulir nol gólai diyóre, ostoror nol gólai diyóre, mariyóre, ekkuare meçimma gólai feli no fare dana, etodin foijjonto añárar maa boinainde maf no dibó. Etodin foijjonto añárar maa boinainde sogór faní félaiyóre haindé de, iín maf no óibo. Aññí aziya onoráre e 2025or mazé aññí endilla ekkán acá goijjúm de, añárar Ruáingar maye biyáiye de fuain ekzon uddúa bekar no tákibo buli aññí yíanor mazé acá de ummed gorír. Onorár zedún niki zorurot asé, iíno ododo Ruáingar fuainde fura goríbo de. Onoráttu hátiyar loiyóre añárar maa boinaindóre zendilla niki zulum goijjé, añáráttu taráre e morat uddúa guli mari félai diyó, félai diyó de eçé. Bukoror bói hátiyar lagai diyóre gañçor bútottu mari ekkuare meçir mazé dana íba untú neiliyóre zagói foribó. Tói ór bodola fúzibo de. Mog koum hoó de íba Arkanor zobinor mazé honó pablik uddúa tái no fare fán endilla gorí gora foribó zulum. Bormar hókumote e Ruáingar mara ot faiye iín. Etolla cóce Arkanor zobinor mazé suk di uddúa no saibó. Óre lotkaiya, eçé mara, haré hoó. Zodi no maro te zodi óile, lotkaiya bisar loiyóre, honó kessú gorí no faribá, lamba zaibói. Zodi marattá hoódde zodi óile, onoráre, onoggáne duniyai hoibó de, ei, Ruáinga koum ókkol, tuáñra ar no maijjó, tuáñrar mamlaré ehón bisar gorí dir, ehón faisala gorí dir. Tuáñrar dec, tuáñrare ehón digalar gorí dir, ar no maijjó. Eén hoiyóre abas dibo. Moge zedin goríbo gorok, zedún thoón loibo louk, honó hálot ma duniyaiye digalar gorí no dibo. Interest group de tolla. Acá gorí de añár Ruáinga báiyain ókkol, fottí ekzone hotá iínoré amol goríyoré zodi añára ham gorídde zodi óile, añára fottí ekzone kamiyabir fótot zaiyum, incállah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share.